Gan bod i yn wythnos codwymybyddiaeth am iechyd meddwl yr wythnos yma, o'n i'n meddwl fyswn ni yn gwneud vlog. Un problem. Dwi erioed wedi gwneud vlog o'r blaen. Dyna chi ddechrau da. O'n i'n meddwl fyswn ni yn rhoi yn hanes i o'r rhan yn iechyd meddwl personol i draw mewn ffurf vlog yr wythnos yma. Jyst er mwyn codwymybyddiaeth rili am sut mae iechyd meddwl yn clefydau iechyd meddwl a broblemau iechyd meddwl yn gallu effeithio pobl mewn ffurf gwahanol. Nes i gychwyn sylwi bod yna rhywbeth i le rhyw 5 mlynedd yn ôl, so eich chi nôl i gyfnod lle o'n i'n eistedd ar arholiadau, ond ystlaen, oedd jyst bod yn berson ifanc yn delio hefo rhywoldeb a yn dod allan i bobl, oedd hynny'n amlwg yn bwysau. Ond hefyd, o'n i'n gwybod ar adeg yna bod yna rhywbeth ddim cweit yn iawn, ac ar adeg yna nath o gymryd lot o egni, lot o trafod efo fi'n hun o ran be oedd o, be o'n i'n dimlo, ac be oedd y camau nesaf i fi. A oedd 'na bwynt lle nes i at conselydd yn yr ysgol, nath wedyn ges i sesiynau consela arbennig yn fan'na oedd yn help enfawr, a hefyd ymhasio ymlaen neu'n nghyfeirio ymlaen i CAMS, sef Children Adolescent Mental Health Service. Ac o fan'na gefais i eto gwasanaeth hynod o arbennig, a dwi'm yn gwybod lle fyswn i heb y gefnogaeth a'r help ges i yn fan'no, ond hefyd gen 'yn nheulu, gen 'yn ffrindiau a gweithwyr ieuenctid a phawb o'n gwmpas i. Felly oedd bethau yn wael iawn adeg yna, oeddwn i'n meddwl bod 'na ddim ffordd allan ohono fo. Bod 'na ddim ffordd o rhyddhau yn hun o teimladau fi'n hun. Felly oeddwn i mewn ffrae efo fi'n hun mwy neu lai, oeddwn i'n brwydro yn erbyn meddwl fi'n hun, ac oedd hynny'n rhywbeth anodd. Oherwydd ar adegau o'n i'n methu gwahaniaethu rhwng be oedd fi a be oedd y peth ma o'n i ddelio hefo, bod hynny yn iselder neu be bynnag. Oedd y label arno fo lle, oeddwn ni'm yn gwybod. Ond digwydd bod mae'r siwrne wedi bod ar ei fyny ac ar ei lawr ers hynny, ond dwi yn hynod ddiolchgar mod i i bawb, ac yn prowd o'n hun mod i yn dal yma yn adrodd yn hanes i chi heddiw. A wedyn, yn fwy diweddar neu yn y blynyddoedd diwetha, dwi yn amlwg dal efo di bod yn trio ffeindio be'n union sy'n bod, a mae hynny di bod yn mynd yn ôl at y doctor, yn ôl ac ymlaen, moddion gwahanol, ond yn fwy diweddar ges i ynghyfeirio o'n meddyg teulu draw i wasanaeth iechyd meddwl yma yng Nghaerdydd, a wedyn oedden nhw wedi ynghyfeirio fi draw i'r tîm OCD yn fan'no. Gynta ni fatha, o'n i'n math o wedi bod yn meddwl bod gen i fi OCD yn y gorffennol, ond wedyn fatha mae bwyd yn mynd yn ei flaen, ond heb meddwl mwy amdano fo, oedd just di bod yn ôl ymlaen at y doctor. Ond ar diwedd ges i weld person, ges i yn asesu wythnos yn ôl i fory, a dyma nhw yn deud mae'n amlwg bod 'na OCD arny ti, ond sut ti'n dweud hynny mewn ffordd? Oherwydd byw hefo OCD ydw i, dwi ddim yn diffinio pwy ydw i. Weithiau mae o yn, sy'n ffrindiau'n cytuno, ond dwi'n byw hefo OCD, ac byddai'n cychwyn ar gwrs o therapi, cognitive behavioural therapy yn mis nesaf wan. A fydd hwnna'n archwilio'r OCD ac yn y blaen, ac yn trio rhoi ffyrdd arall i mi allu ddelio hefo be dwi yn ei ddelio hefo o ddydd i ddydd. Oherwydd mae'n gallu bod yn anodd, yn unig, mae yna bethau sy'n cadw fi fynd. Dwi yn amlwg ar foddion, ond dwi'n mynd i yoga, dwi'n trio gwneud sesiynau myfyrio, fatha meditation a stwff weithiau, darllen i fyny am y cyflwr a trio deall be'n union ydi o a sut mae wedi siapio yno fi. A fyddai'n sôn fwy amdano fo mewn fideo arall dwi'n aml, dwi'm eisiau gymysgu fo mewn llith yn fan hyn. Ond
mae eisiau bwysig siarad, ond yn fwy na dim beth dwi'n obeithio ydy codi ymwybyddiaeth am yr wythnos yma, ydy bod iechyd meddwl ddim yn rhywbeth sydd mond yn rhan o bobl sydd hefo cyflyrau iechyd meddwl, oherwydd mae iechyd meddwl yn o'n i gyd. Mae gen bawb meddwl, a mae gen bawb iechyd, felly mae gen pawb iechyd meddwl, ond da ni hyd ddim yn ystyried y ffaith bod pawb angen edrych ar ôl i iechyd meddwl nhw, ac gobeithio wythnos yma allan ni normaliddio'r ffaith bod rhai bobl efo iechyd meddwl sydd ddim mor dda a phobl eraill, a dyna pam bod gennym nhw ychydig bach o broblemau o rhan iechyd meddwl nhw. Dyna ddim yn golygu bod nhw ddim gwahanol i neb arall. Felly, diolch am rando, a na i sôn fwy am ymhryfiad i mewn vlog arall o rhan be ydi OCD. Mae y vlog ma ddim yn chydig bach yn haws nag yn ei feddwl, ac lle bod hwnna rhyw 5 munud y barod. Felly dwi yn mynd i ddeud hwyl fawr, ond gwnewch be bynnag da chi gallu wythnos yma i just codi ymwybyddiaeth am iechyd meddwl a pam bod o'n bwysig cadw'n iach, edrych ar ôl yn hunain. Felly diolch am rando, a nes i siarad â chi eto mewn chydig o ddyddiau. A chi'n dechrau di orffen blog, neu ddim?